Bhagi punyo bhumi. Ede te bana bol jaga. Bana bol mondiro jaga ecche. Ei gate-to. Ei bol jaga. Ei gate-to. Ei iyan punyo bhumi. Goraniyo je ejot tulodon. Je prai onyo adamo dokke guri dol dol guri tulodon gorani. Edu pottan ekkana durot oleyo jaga madi mane asai age. Santi, hissu pollution nei. Mane mono sere gom lagegoi. Te iyan punyo bhumi hiyongan. Atte atte mane etton siyong tedondi. Mane hiyongan. Atte mui ghor degong, gari gora jiyan degedung sat. Hintu mui ei hiyongan hille ene dekkong bare monanot bahut gom lakke mane hiyongan. Changmagun jidu jedak sat mane hiyongan do thana dorkar. Amar iyan ole ridi sudum amar jador sindo. Ami olonge je Sakya bongso. Jidu jedang sat amar dhormoan huni huni neja puribo. Jori atte guri bagan ami dangor degor guri, sire dhormoano atte guri dangor gorana dorkar. Te jara pariye, haoye daoye manuj agon, tara mane hiyongan ekkana sok dena, senit mane dan gurinei, sen guri tulana, dhormo punyoan mane baribar chesta gorana, sen mui mone gorong. Te iyan sero polla mane bagan santi, redot ekkana jot di, mane jare no pang. Jot dinei ekkana line no jiyegoi, te tower ekkuno nei mobile anot. Je prai Jio, Jio pai ekbe hudu. Te aro BSNL ot pai nettan. Je thik age. Mi ikko hakki lak peyong tara potte siyongot. Bante atte siyong anyon. E hakki tonan hi nang? Santona Devi. Santona Devi. Oh, idu hoi bojor ola ei jagat? Siyonot. Olungi. 3-4 bojor sanne olungi. Oh, accha. Te mane manje honde idu pani hotto, line hotto, siyan hottoman sotto? Ahi, hotto do. Oh, ado mui hellettun duri degongotte pani do salu age. Iye, ene do supply pani age ni, sini jini bon oi, ekka hotto oi de ai. Oh, oh, oh. Te idu mane poribar hinguri sole, mane posaba porana ba nijo jibon jabon gorana? Het kitti goro na bepar goro? Iye, jum heyo de ai. Oh, jum hode. Oh, idu do ene madi porani o, jaga dangor dangor ai Changma unor. Ende porani. Oh, thik age. Te? Suguri gaj lagele, abana suguri gaj oi. He, dano het gulle mane, oh, dano noi. Bajobo handi, iye, se, handi simbo para jabor. Oh, oh, oh. Te posaba hudukko agon? Serbo. Serbo lega porodon ni? Iskulot jai? Ikko guri jai de. Ikko guri jai de? Sigon do jai de. Oh, sigon. Huddurot jai? Ei, five-ot utte de. Five-ot utte de, oh. Thik age, thik age. Obo sale no? Pani retto soler din nego. Punyo bhumi anot mane podgattan ekka sedok mane haram no pang. Ekko pode ecche. Line gele goi jano hon no pang. Paniyan retto soli age. Ei so. Iyot ekkan hiyong age, undi bhante ekko age. Sora mane oyon. Hariba punyo bhumi. Igun Biju age mane hoyekjon, sat dinne soromon oyondi, tara nahi bhantettun benney potte 10 sil lodon. Tumi sei pariba dol dol mane Buddho murti cement-oi baneyon. Sigon dangor murti agon. Den bango dangor dangor murti rageyon. Iyan hiyongan ejo dole baney no puran banadon. Iyot ikko dangor soromon, sigon soromonore siboran mane ureder. Tara dujon nuo nuo je segedette ai. Iyan olode sero palla hiyongor boundary gan. Tumi sei pariba. Te iyan benney potte jara ecchon, siyong de potte siyongot bekkun mile ecchon, morot nei. Tara bhante bondona goi siyong di tai. Bhantere bondona gotton di aro Ponchosil lodon di. Tar porede tarare mane siyong habebak. Ikken guri jagai jagai je ekkan hiyong thana dorkar. Te buro burigun do hiyongot jano jan, Te guro guri tarare mane heyongot padana dorkar. Te indi tara goi siyong didai Buddhobore batti angeyondoi, batti angeyogoi tara jeyon. Te undi tara siyong mane bhante datte jokkol guri dedondoi. Tumi indi sei paror, iyot bhante soromon tarare mane jarar potti siyong elo, tara indi bhante unore iye siyong gojadondi. Iyot Nandabhumit soromon oyon didi, 7 dinya soromon. Te igun hottun soromon tui? Mor do olode Dharmapur mor. Oh, Dharmapur. Dharmapur ni muk loyong mane. Oh, oh. Ta soromon, tui hottun? Oh. 7 dinya soromon oyon didi mane, hoyek dinotte. Iyot do arokko age. Iyot ekko age. Je mane bojor bojor soromon na je thik dong, jekke pare jekke. Ei buddhi jokken. Iyai. Ek minute. Harap, harap hintu. Dimano potole bet. Pottani je sedok do harap no pang hille ami ecche sugno muono ecche. Sugno to thai, banga sorani. Banga, jot dile hosto oide ayo. Paka ponni. Oh. Thik age. Adamot hukku manuj agon bul hoi poribar ei adamanot? Adamot satto agon na negi. Oh, oh. Iyan mane in sob poribar mane. Punyobhumi. Iyan hoi bhag gocchon punyobhumi iyan mane hi ek, dui hon? Abar luar iye diye. Accha, accha, mane diyan baneyon de ayo. Thik age. Te soromon daigo nange hi nang dagon tore? Puri felle oi. Nei, ido do no dir. Hi nange dagon de daigo nange? Muricho dagon de. Muricho dagon de? Oh. Te iskulot jaj? Hodurot jaj? Ibe ole 4-ot obode. 4-ot te hi obar saj dangor ole? Hi obe goi? Hoi, siyen do tigini nei do. Tigini nei, ar dole ar lega puribe de ayo. Karon idu do class 8-ot, 9-ot udile gabur holan, gabur oyon hon, mane. Second obode. Thik age. Bhante dare siyong habana pore tara poja piriyani sommatton. Moreyo mane tara dole dalen bhat habiyon. Jarottun bhat hei pelung gom lakke. Halik na mileun dol dol agon, lajande bo lajande, lajande. Oi. Ei bhante datte sa banei dedon. Punyobhumit. Hi nang bon to nangan? Hei. Mui dagonne Priya. Are Priya dagonne. Oi, de jalo. De jadon de. Lajan. Nangani dibaro lajan. Video maribo de jano. Te icche bille bille oye, 6:30 sekken olli. Iyot dijon mile ekko harucche ekko sigon, bhantettun Panchashil lodon de, iyani dele gom lage. Dharmapurot edokken sroddha sitte thana dorkar.